Mintnan, larezon e aporte sa PNQ la, nou pe koz bann proteksion de drwa sivil. E nou gagn tandans panse zis kan lapolis maltret enn dimoun, oubien zis kan lapolis, kan enn dimoun mor kan li arete, an eta darestasion, ki nou ena afer a Police Complaints Division, oubien mintnan, apartir biento, IPCC. Se pa le ka. Ninport ki konplint ki enn dimoun ena so lapolis, finn zour li, linn al donn depozision, pa finn pran kont, finn bat li, biensir, li finn mor, ena enn fami finn mor, et cetera, tou sa. Me tou le travay de lapolis, tou, mo al donn enn lanket, lapolis inn devir lanket. Se enn tip de konplint. Mo al donn enn lanket, lapolis pa'nn fer nanye. Mo al donn enn lanket, lapolis inn mal resevwar mwa dan stasion. Oubien lor sime, lapolis finn fer enn abi, oubien, biensir, mo gagn kalot, mo gagn bate, oubien mem mo enn fami mor. Donk, tou sa la, li revinn tou bann aktivite lapolis, bann responsabilite lapolis, Police Complaints Division e IPCC, li protez bann sitwayin, li asir li bann sitwayin gagn drwa a enn fair treatment de lapolis. Se inportan denons lindiferans gouvernman morisien swit a bann abi de lapolis ki met bann sitwayin morisien an danze dan nou pei. Se inportan denons lindiferans di gouvernman. Parski bann sitwayin morisien an danze, zabi de lapolis, enn indiferans total. E nou trouve dan lepase enn tantativ de politizasion de lazistis a Moris, partikilierman Prosecution Commission, ki ti pou politiz le biro di DPP. Se enn fe sa, PMSD kit gouvernman akoz nou pa ti anvi politiz, nou pa ti kapav aksepte politiz le biro de pourswit piblik. Ok? Mintnan, nou gagn politizasion a outrans de sa mem lorganism ki ti bizin swadizan indepandan, IPCC e IPPC. E li inportan kifer, parski mo dir ankor, pou sak fwa ki ou met ou atraver di gouvernman, ki ou swa manm lopozision, oubien zournalis, oubien sinp manm piblik, lapolis vinn teroriz ou. E se pou sela, antrot, ki li inportan ki IPCC, li indepandan di gouvernman di zour. E se totalman le kontrer. Me IPCC, li pa pou kapav travay koumsa, zis avek misie Ning Sing Wai ek Servan Singh, li pou bizin biro, li bizin meb, li bizin anketer, li bizin sekreter, li bizin tou enn lekip, tou enn zafer pou li fonksione. E la, mwa, mo trouv ankor enn an avan ki IPCC kapav vinn fonksionel. E sirtou, si nou pou regagn bann dimoun ki pena okenn lexperyans, se enn pert de tan. Donk, pe vinn anbet dimoun pou dir, pandan de, trwa zour, on dire IPCC pe koumans marse, li pa ditou le ka, nou pe koz bien souvan. Bien.